masugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka a pakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa nga ingkay pakangagan kadagiti nagduduma a pakasaritaan iti biag nga umaymang ted-adal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Papagayam, awisan da kayo nga rod nga agsurat ken mangipatulod kadagiti kapadasan nyo iti biag adiyon tupulos malipatan a nagbalinan a paset ti napalabas. Tapno income ornosan ken idrama ditoy programa tayo lagip ti napalabas. Maminsan pay, kablaawan da kayo manan iti naragsak ken nabindisyon nga aldaw. Sapay kumata adda kayo iti nasaya at akasasaad, kabayatan ti ingkay panagdangdangag, dito'y programa tayo alagip ti napalabas. Iti daytoy agundaway, isagot mi kada kayo ti maudi apaset ti pakasaritaan, ni pagayam tayo at Tristan. Antay ta, nakaturugan ni Sofia. Piiman mo't ti kaanakak. Awan ka malay-malay na karagiti mapaspasama kitaglawlaw na. Apay nga ta nga awan mo't tin awag damanan. Anya nga ta no mapanaklaangan iti ospital. Well, mapanak ijay. Awagak ni Lola Sonia. Ta ibatik pailaan ken kuana ni baby. Diyak namin makaid na, no daak lang dito eh. Manang Raquel, Manang Mariel. Oh, Tristan, sa dino ti ayan ka anak ko. Napan ko imbati iji balay da lolo. Adamat ni Lola Sonia. Kapampanaw laang ni Lolo. Diyak namin makaid na. Kasano kat di kayo ba't ngaminan mauray nga umawag. Kumusta ni Mami? Madama ang opera ni Mami, Tristan. Anya? Delikado ti kasasaad na. Kaasimat ni Mami. Sigun ka dagiti doktor amang tamtaming kan kuana. Masigurado tayo lang ang maispalda ito eh. Numadaan iti puot. Kalpasan ti pan naka-opera na. Aping adda ka dito Manong Jerry. Kahit ko kung makasarita ni Manang mo. Kantapno, makapagkidawak mo tiniti pamakawan kin kuana, kin katakaywami. Ambong ka diyan nalaws ti pungtop ni Manang ko kin ka? Amang aga pa kayo manan dito ospital? Saan, Tristan? Ipanamnamak dita kin ka. Diyak apahan ni Manang mo. Sana bali nakapungtot nak. Tinapatag, makapagkidawak ko niti pamakawan. Bakun konsensya ako na yan, kapukadagiti nagbasulak. Isa pang asim ko matristan, kahit kulaang mat, ang makasarita ni Manang mo. Talaga natangkan mat ti ulo man niya. Tristan! Raquel! Manang! Sige, panawan na kami dito yan, Tristan. Manang! Di ka madanaagan. Awan mapasamak agulo. Saan kami nga agapa ka ni Jerry? Sige, Manang. Raquel, magyaman ak. Tay manugot ka matlangan makisarita kanya. Naibaga kanya ko ni Lolo ti panakisaritam kan kuana. Raquel, sorry. Nagdakin ti nagpasulakin ka. Kapuitit kina-irresponsable nga ama. Kan panggap ko pa nagipahalis ken ka. Latay ti anak ta. Jerry. Napasakta ko na itiliktam. Kastamat din ti pamilyam. Sapay ko mata mapakawan na. Pagbabahuyak amin ang naramid ko. Nasakit pa ilang ti amin kanyak. Marigrigatan una yan ti pusok. Gapoy ti kinadagsan ti marigrignak. Iso atong palag ti bilin ni Lolo. Raquel. Pakawanan ka na, Jerry.
Ang yaman ang Raquel. Ang yaman ang Raquel. Iti sitwasyon ita ni Mami. Kasapulan mi ti mangandingay kan makipagmaymaysa kada kami. Diyos ko, ato'y kaming agkakabsat iti sangwanam. Amo mi asi kalaang ti makatulong kada kami iti daytoy agundaway. Amo mi asi kalaang ti akin kuko iti biyag mi. Ato'y kami nga umay agpakpakasi. Asapay kumatasan mo pa'y nga alalaan ti inami. Amo mi nga ado dagiti nagkurangan mi kankwan. Ado tinagpasulan mi iti inami. Ngam ikanda kami kumapay iti gundaway. Tapno makabawi kami kankwan. Ikanda kami kumay iti gundaway. Tapno maornos mi dagiti nagbitutan mi. Pangasin, Diyos ko. Kanda kami pa'y kumaiti kundaway. Nagbalin na nasingpet. Kan responsable nga anak. Para tinasingpet kan responsable nga inami. Ang pagpakaasi kami kanika. Apo. Sumbatam ko ba lang iti kararag ni Diyos ko. Manang Mariel, Tristan, Oh, Raquel. Manang Raquel, manananak. 30 minutos lang ang ti urayan iti imbaga ti Doktor Apawayway apan nakaring ni Mami. Nga maging gaita, saan pa yan nakapuot? oh, Kasanon no? Nasaanan nga agreeing ni Mami. sana mapasamak na ito manang. Amok ang makapuot mo't lang ni Mami. Amok ang kabalan ni Mami alabanan ti kasasat na. Saan na tayo panawan? Saan ka di, Mami? Amok ang mangig na kami. Saan na kami apanawan? Di ba, Mami? Pangasi, Mami. Agreeing kayo kuman. Saan da kami kumamot na basta panawan lang. Kasapulan da ka, Mami. Pangasim tagring ka. Ha? Mami? Mami? Mami, kitaan nyo. Nagbulagat na ni Mami. Ewan nga agpaiso. Mami. Mami? At nagpuot ni Mami. Agyaman kami, Diyos ko. Thank you, Lord. Thank you. Thank you. Agyaman kami ta sinong bata madagos ti kara nagbingag kakabsat. Thank you, Diyos ko. Kastaunay tiragsak may. Ngamin, nalasatam na dyan nga operasyon o pilya anak ko. May sa milagro tinapasamakin ka. Talaga ang naayak ti Diyos kada tayo anak ko. Inispal na ka iti pagkad. Kaslaak nagtagtagainap, tatang. Nangagkong agsangsangit na kita anak ko. Saan natagtagainap na yay? Pudno tinangag mo. Kastaunay ti panagsangsangit ken panagkarkararag da. Mariklak, tinalaw sa panagbabawi da, kanang iti nagbidutan da. Iti na ito'y agundaway, panagkunakit saan kan ang mapaay kadakwada. Tatang, At dapay may sa agud Diyos, anak ko. anya day na, tatang. Ni Jerry, naurnusen, tinagbagtanda ka ni Raquel, nagpinakawandan. Mami, ato yan ti kanan niyo. Mangan kayon. Iti kasta.
Nadaras ti pa nagpaimbagyo. Siya kung timang pakankan ko na, Raquel. Asikasumpay laang ni Jerry. Tulungan ka dagiti pinalingkinan. Ops, siya timang pakan ka ni Mami. Ngamin, nalpasan ti batangyo. Manang Mariel, inkamot ng asikaswan ni Sofia. Siya kung ti makaamo amang pakan ka ni Mami. Ha? Unay kayo lakit din ayang agkakapsat. Kasla pag inagawan nyo pa iti panampakan nyo kanya. Kaya't mi nga na makabawi kadagiti ado ang nagkurkurangan mi kada kayo, Mami. Putno reta, Mami. Ket alak na iti agon daway, tapno agkid daw iti pamakawan kadagiti adon ang nagbidutak. Ikarik, igaid kon ti agadal. Iti kasta, saan na masayang dagiti nagbanugan nyo? Agtrabaho akmeten, Mami. Iti kasta, adda pang sustentok iti anak ko. Kantap na sa anak ko amang namnama kada kayo. Una yan, nagiti anak ko. Katangay na urnos mi matan ti amin kada kami ka ni Jerry. Napagnumuan mi matan ti panagkalay sami. Apaman nga gimbag kayo, Mami. Panagkunak. Kat da ito yan, ti kararagsakan nga altaw para kanya. Mami. Kat, apay nga ron nagsangit kayo ngay, Mami. Kwa. Luan ni ragsak na ito ay anak ko. Katagyaman ako unay kada kayo. Ipatpatag kayo unay. Sabong manan. Talagamot asaan ka ama o maamang mangtad kanyak iti sabong anya. Dahito yan ti maudi panang third ko ken kakadagita, Ophelia. Mapanag kami na ni Amerika iti mabiit. Ijaya kong agnad. Kadwag dagiti kakapsat ko. Kasta ka di, Arturo. Agan-anad ka ijaywan. Agyaman ako, Ophelia. Malating itanak lang. Ngamin, jak nartapan na kita anak mo di tapusom. Kahit ko sawan, sa anak-anadaan iti space, tapno agayat kan payat. Ngamkit di, maragsakan na. Ngamin, kabaudyanan na, nagbalbaliw damat langan. Kat, panawan ka, anaragsakit itan na dagiti patpatag mo unay ng anak mo. Agyaman ako unay kan ka, Arturo. May saka anapod no agayan. Nufilyamas. Sapay ko ma, iti ipapan mo iti Amerika. Kat masara kang matan ti babae ang maikari itinatano apanagayat mo. Apay nagsangit ka ngayon, Raquel. Maragsakan ak lang amin, Jerry. Ti amok, kat sanon ama pasamak ti gastoy. Ti amok kat talaga nga agsinatan. Kalpasan dagiti na pasamak. Maragsakan ak matunay, Raquel. Agyaman na kiti panang pakawan mo kanyak. Ikarik, agbalbaliw ako. Mga baruanan ta, para itinapimpinta sa masakbayan. Agyaman ak, Jerry. Mala, gusto da ita na panagsangsangit mo. Ornusim kit din tabagim, tamapantay dya ayan damami. Janan! Happy birthday, Mami! Mami, happy birthday! Kanaklakit din no nalipatan nyo ti kasangay ko. Ay, di ta kayo ang nagbidot, Mami. Saan ang mabalin ang malipatan mi ti pan nakaipas ngay ti patpat gan mi unay nga ina. Well, Mami, kat asidag kanumot ng daman ng Raquel. Ay na, agyaman anak ko. At dapat may sa aselebraran tayo, Mami. Anya day ta anak.
may sa akon a supervisor. Ha? No kasta, na-promote kan? Tumpak, mami. Kablaawan ka, anak ko. Ops! At damot good news ko, mami. Amok amay pagpanakildak itan nga anak. Ngamin, uray katurturpos ko lang. Addan adagos trabaho. Oh, agpaiso, anak ko. Wan, mami. Naawat akadagos iti nagaplayak. Ay na, daytoyan di kararagsakan akasangay ko, anak ko. Ngamin, impalubos ti Diyos ti panakakitak pa'y iti balik. Anabayagan nga inururay ko, manipod ka dagiti patpatag ko nga anak ko. Talaga anayat ti Diyos ka dagiti pinarsuan na. Thank you, Lord. Inbilang mi kas may sa amilagro, ti pan nakaispal ti inami iti daydi apan nakaopera na iti utak, gapu iti pan naka-stroke na. Ita Miss F, adamatan bukod ko a pamilya. Kaasi ti Diyos, napigsapay mo ti inami, kat iso ita ti kadwami amangay aywan kadagiti apo ko na. Makita kan mariknak ti kinaragsak na ita. Banag, apakaragsakan mi matunay nga agkakabsat. Ngamin, uray kaskas natong palmimat dagiti arapaap na para kada kami nga anak na. Daytoy man ti padas ko ajak tupulos malipatan, ket sapay kuma ta nakaibati ak iti adal ken liwliwa kadagiti padak adumdumngeg. Ket iti maminsan pay Miss F, palubusan na kumang agyaman manen, gapu iti anus mo anang yornos para iti pan nakaidrama toy atidog unay asurat ko. Ket ipanamnamak ken ka, ti kanayon a panagdengeg mi ditoy programa. Alakastan Miss F, toy pagayam mo, Tristan. Ken ka pagayam Tristan. Makunak anapnuan panubok toy pakasaritaan ti biagyo nga agiina. Ngampod no anaayat unay ti Diyos, ngamin saan da kayo abinaybayan, sinong batan na dagiti kiddawyo kenkwana. Inikkan na pa iti gundaway ti inayo nga agbyag, iti kasta ket maipakita, ken maipariknayo, ti panagbabawiyo, kadagiti nagbidutan nyo. Ket kablawan kayo, gaputan alasatan nyo dagiti panubok iti biag. Alakastan pagayam Tristan, ket pagyamanak unay tiing ka panagsurat, dito'y programa tayo alagipti na palabas. In your nose, para iti script ni Miss Freya Simsim, isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdengeg.